Mriki, Bu, mriki, Bu, malinggih dumun, malinggih. Ih, ih. Adi. Adi. Adané Bu Tut Kebaya, Mék. Suba terkenal Ibu nggih. Nggih, Gék. Adan tiangé Ibu Tut Kebaya karena setiap tiang praktik, si sopir. Ulangi, si sopir. Bener kan? Ama bebunguté galir, usak kema mai, pasti lakar béngor tepukina bungutné. Eh, Bu, da bungut angé, obat abita, né limayangé utang malu. Nah, mai, jani kubadin né. Né, asananga sing cego cecek déh né. Nah, asananga tambahan tabrak sepéda. Kubadin malu limané, Bu. Pang énggal seger ibué, pang nyak kenceng limané ibué. Nah. Kekerjaan banget. Biar deh. Kenapa lah, Ram? Bener. Bener, akhirnya ketahan kedék anak. Cocok ya, banyak orang biar ceritanya. Tahan kedék ya, akhirnya orang kenapa kedék déh? Mé ulangi. Ulang. Ayo. Jani kubadin limané ibué, pang nyak kenceng. Lalu nu nyemak langis, aduh yang. Min. Jani, lakar kudin limané ibué aji lengisé né, Bu, nah. Nggih, seken né. Lebihan raras né, tukang uti. Ikutin. Jadi kutil-kutil ya mana ya déh. Jijik. Dia lagi kayak tuh aku patut. Ada kutil-kutil. Tuh nak cek-cek kiri-kiri tadi ya déh. Ih. Nyak kenceng ya ini limané ibu-ibu. Oh kan. Nah, di sing kenceng. Wéh, tadi ben balik engké, Bu. Maksudnya, waktu itu, nah, di sini kiri, nah, terus kiri déh. Dia mau lagi cangé, oh.